Krishna Prishta Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatani Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnave Vyo Namaha. Hey Krishna, Karuna Sindhu Dina Bandhu, Jagatpate Gopesha Gopika, Kanta Radha Kanta Namostate, Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari, Visha Bhanu Sute Devi, Pranamami Hari Priya. Okay, we have a small group to start with, I guess. Amrita Eko, Kairava, Kishore. Where's everybody else? Out on Harinam, out on Sankirtan. So, Kairava, we getting any questions lately? Or? I know I missed last week. Hare Krishna. Yeah. Do we have any questions? Are you anybody? Yeah, we don't have a question. You have any questions? Do you have any specific topics? I'm wondering. I want to thank devotees from Japan sent Jumanyan for Ukraine, which is very helpful for the devotees. Yes, Maharaj, that we collected, about the Jumain in Japan, in Chiba, and they collected about the Jumain in Osaka, and then they all sent to me. So I sent you by PayPal, but I could send only Jumain, which is only $700 or something, but I did already. That was, and then I tried to do more, another Jumain, but I couldn't do it. Maybe they have a limit, only Jumain a month or something. So I'm trying again today. Okay, I got that one. I just saw it. Osaka people, right? Yeah, it was Ayumi or I can't remember. You got Pretty and then the Murti and then Osaka people. Very good. Yeah. Yeah. So thank you very much. And then I'm trying again another one from Chiba people. Okay, if there's more coming in, I'll wait and send it all at once. Okay, thank you. So このドネーションは個別でも送っても大丈夫なんですよね。ペイパルで送れば、なんかいろいろあるみたいですけど、やり方は。一応なんか、ペイパルでこの前送ったんですけど。送りました。はいはいはい。それでもいいんですよね。全然。ほら、皆さんはまとめてやってるんですね。告知で、皆さんがそのペイパル、海外送金ちょっと、敷居が高いっていう人とか、あとは個人でやると450円かかって、あ、そうなの？450円送るのにかかるのと、それから送ったお金の何%かも手数料なのね。だから結構まとめて送った方がレスだねって言って、まあ手数料私は自分が出してるんですけど、で私に送ってくれてもいいよって言ったら皆さんがそっちに助かるっていうからなんか集めたんですね。なので別にそっちで送っていただければ、私は、マハラージもなんかこう細かくじゃなくて手数料かかるからまとめて。そうですね、まとめた方がいいですね。
そんなに手数料がかかるんだ。知らなかったです。1件につきね、そう450円プラス何パー、5%かななんか、送金のお金の。でも今、円が安いので、10万円を送ったのに、私20万円集まったんですけど、10万円送ったら、700何ドルしかなんなかった。びっくりした。そんなにすっごい今、160円だったかな、ドルが。ものすごい低いんですよ。手数料大きいですね、だいぶ。大きいです、大きいです。早いですね。ちゃっと。だからうちは先月10万円しか送れなかったので、今4月になったので、今もう1個送るつもりです。クリシュナ。カイラバさん。カイラバさん？うん。はい、久しぶりです。久しぶりです。プレゼントのパンチャカルパタルベストクリペシンドベータチャプタランパタンパイシナベキエナモンナマハ。何の前かな。もうかってこと言わない。Okay, so Mahatma goes, Prabhupada. Excuse me? So we have any questions or anything for today? 今日は質問とか何かありますか？今日、アモイトさん来ないのかな？pretty much it's away in advance, but sometime in May we are planning 3 days Kirtan Mela, online Kirtan Mela for Narasimha Chaturdasi. And the 15th is the real Narasimha Chaturdasi day, and then I'm planning to shoot a lot temple program. And then Saturday, the day before 14th, and then Saturday, and then this time. So would you do it again? Would you do the Kirtan chant again during this time? I will write you to make it clear. But everyone's really happy. Okay, so what should we do today? どうしましょう。質問が来てないんですよね。そして、アムイズさんも来てないんで、通訳をしていきますけど、質問が来てない。どうしましょう。ミシャイさんも来てない。Today, very few people, few attendance. なんかみんな来てないですね。そう、今日誰もいらっしゃらないです。ですね。somehow. Gurmaj, we are New York? Yeah, still in New York. なんかステーション指導者に信念を持つ。So next weekend is Ram Navami.
来週はラーマのみですね。That's on the 10th, next Sunday, a week from Sunday. Yes. Here too. 10日、こっちは17日だったかな。なんで、はい、1週間後ですね。Yeah, we will chant at the temple from temple. 私たちもテンプルに行って唱えるつもりです。So for Indian, the Ramnami is very big, you know. インド人にとってはロアムナミっていうのはすごい大きなお祭りです。So that's why we try, you know, it's good to make a nice festival. ですから、まあ、盛大なお祭りをするのがいいですね。Okay, so Shri Ramachandra ki jai. じゃあ、マラージ、Yes, sir. 精神指導者に信念を持つということでちょっと質問したいんですけど、Mahatma has a question about regarding having faith in spiritual masters. 入門してる人も入門した後でもなかなか信念を持てなかったり、またはあるグルには信念を持つけど、他のグルには信念を持たないというようなまちまちなあれがあるんですけど、どういうふうにしたら信念を固定することができるんですか？ Well, some devotees cannot have much faith in a spiritual master even after initiated, or some has a faith in his or her own spiritual master, but not others. So, what is the way to 信念を固定する grow? Or fix faith, or grown up. Well, if we read the Bhagavad Gita, chapter 9, verse 3, バガバットギーターの9章の2節。that it starts out negative. It says, for one who does not have faith. で、その否定する人、信念を持ってない人のことが書かれています。Doesn't say specifically guru, but just faith in general. まあ、それはグルに対しての信念と、特に書かれているんじゃなくて、一般的においての信念ということに関してです。So faith is always mentioned to be the most important factor. で、この信念を持つっていうのは、何においてもすごく最も大切なことであるというふうに言われます。The Bible stresses faith a lot. で、聖書もたくさん信念ということについて書いています。And we'll find throughout the Bhagavatam and Bhagavad Gita, it says chanting with faith and devotion. で、バガバットギータやシオダワタの中で Serving with faith. 信を込めて、そして集中して信念を持って唱えなさいというふうに書かれています。So this 9:3, it says, those who are not faithful in devotional service cannot attain me. そしてまた、聖書の3節のところには、信念のない者は私に到達することはできないとクリシュナはおっしゃっています。So Prabhupada says a very nice sentence. で、プラトはとても素晴らしいことを書いていらっしゃいます。Faith is created by association with devotees. で、信念というのは、献身者との交際から生まれると。Of course, that means you associate with devotees who have faith. ということは、その信念を持っている献身者と交際しなきゃいけないということです。If you get bad association devotees who always talk about fault finding and criticizing everybody, でも then of course you will lose your faith. で、いつも人の悪いとこ見たり、非難したり、文句ばっかり言っている。そういう人と交際をしていると、あなたも信念をなくしてしまいます。If we don't practice, following the instructions, we won't develop faith in です the ので、 person 教 who え gives に you. 従うという、そういう信念をしなければ、その信念というのは失ってしまいます。培うことはできません。
So faith is delicate. ですから、その信念っていうのはこう培うということですね。This is quite a wonderful purport. で、この解説は素晴らしいです。Of course, everything in the Bhagavad Gita is wonderful, but まあ、ギータで書いてあることは全てが素晴らしいんですけれどもね。so Yeah. probably unfortunate people, even after hearing all the evidence うん from great personalities, still have no faith in God. で不幸な人、不運な人というのは、素晴らしい偉大な魂からこういった全てのことを聞いたとしても、それでも信念が持てない。And everybody has faith in something. 誰でも何らかのものには信念というのを持っています。When we take the Shinkansen, we have faith that the track is in good repair and the drivers are good and 例えば新幹線に私たちが乗るときだって、もうきちんと時間を守られて到着するとか、ドライバーはちゃんとした人だとか、そういう信念を持って乗っているわけです。if we drive a car, we have faith that everybody will stay in their lane where they're supposed to be. Yes。で、車を運転するときでも、誰もがみんなその運転手はきちんとレーンを守って、きちんと運転してるよねと信念を持って運転しているんです。Well, they are hesitant, cannot stay fixed in devotional service. うん So skip that. So the next sentence is, thus faith is the most important factor for progress in Krishna consciousness. クリシュナ意識を高めるに最も大切なのは信念であると次の冊では書かれています。Chaitanya Charitamrita says that faith is the complete conviction that simply by serving the Supreme Lord Krishna, one can achieve all perfection. で、チャイタラシャイタみたいな中には、その思考人格心に使えること、従うことによって、その信念が培えられるというふうに書いています。That is called real faith. これは信念と呼ばれるものです。Yes, pretty much. Yesterday, we joined Harinam, small Harinam at the Tsuranuma station nearby our house. And there, Nangamanjari and Sachirananda was doing. And then Tokuda-san came, and my husband and I joined, and then Rikago-san and one more, two back teams also joined. And we really had a nice Harinam, although very small. And then I just felt it was something, what I felt was real, that I just felt the importance of association with the devotees. Initiated or not initiated, doesn't matter. All the devotees are so nice, and chanting with the devotees are so nice. And I really got the feeling, and I came home very happy feeling that with my faith, this is it. I need an association. And then I opened my smartphone, and some other devotee just sent me lots of text, which is all complaining about someone else and finding a fault and all the things. So it was totally different, opposite. One was a really bright sun, and one was really dark and moody, I felt. So Yeah. I just thought Krishna told me to discriminate. And Some people are unfortunate. mm, Kali Yuga, so they're looking for excuses not to practice, well, this person is, this, that, we saw this. ですね。ちょっと言ったんですが、昨日ハリナマにジョインとして、なんかマンジュラとサチナナンダさんがすごい小さくても一生懸命やってて、でそこにバクティーの人が2人来て、バクターも1人来て、とってもシンプルですけど、とっても楽しかったんですね。そこで感じたものっていうのはすごくリアルな、真実なもので、と私は思って、やっぱりアソシエーションって大事だなって、任務を受けてる受けてない関係ない、もうディボーティが集まってすごいなと思って、アソシエーションをめちゃくちゃ楽しんで、すごい、これだっ
という面持ちで家に帰ってきて、で、スマートフォンを開けたら、ちょっと別ので覚えていいから、もう誰が悪い、彼が悪い、これがなったら、あれがなったらって、もう、不満、不平の、もう、山のようなものが私に送られてきてまして、で、あまりのその同時のタイミングで両方来たもんで、すごいなと思って、この日向と暗闇の違い、そしてこの、なんだろう、この本当もう感謝と妬みの違いというか、まあもうすごいもの両方感じて、あっちの道を行っちゃいけないなってすごく思いました。で、それ今グルムハージに言ったら、グルムハージはその通りだと。で、そういうふうにそっち行っちゃいけないと。とてもそういう、その不満ばっかり、人の悪いところばっかり見つける不運な人というのはいるから、そっち行っちゃいけないっていうようなことだと思います。Well, the next paragraph is really good. そして次の説がまた素晴らしいです。The development of faith is the process of Krishna consciousness. Which one are you reading from? 9, 9.3, 9.3. Okay. the second paragraph. Okay. この確信を深めていくことはクリスチャン意識の道である。かな。There are three divisions of Krishna conscious men. The で、 third is no faith. クリスチャン意識の人には3段階あると。で、第その3級の人っていうのは信念がない人のことです。So even if they're officially engaged in devotional service, they cannot achieve the highest perfectional stage. で、表向きには献身奉仕をしてはいるが、最高完成の段階に達することはできない。Most probably they will slip after some time. で、ほとんどの場合、しばらくして離れてしまう。They may become engaged, but because they haven't complete conviction and faith, it is difficult for them to continue. で、奉仕するようにはなっても、完全なる確信や信念がないために、こういう人がクリスチャン意識を続けていくのは非常に難しい。We have practical experience in discharging our missionary activity. 布教活動をしていると、このような経験に遭遇することがある。Some people come and apply themselves to Krishna consciousness with some hidden motive. And as soon as they are economically a little well situated, they give up this process and take to their old ways again. で、隠れた動機を持ってクリスチャン意識を始めるが、経済的にいくらか良くなった途端にこの修練をやめて、昔の生活に戻ってしまう。Now, if we hear fault finding and criticism, then we won't develop faith. We'll develop faith in something else. だからもう人の悪口言ったりとか、もう悪口言ったり、その悪いとこばっかり見つけていっている、そういうところに耳を貸してしまうと、決してそのクリスチャン意識を向上させることができません。So we have to be careful. ですから私たちは気をつけなくてはなりません。As far as the development of faith is concerned, one who is well versed in the literatures of devotional service, the stage of firm faith is called first class. で、ただ信念にかかっています。信念の度合いに関しては、献身奉仕の経典によく精通して、固い信念を持つ段階に達した人を、クリスチャン意識における第一級の人と言われます。Second class are those who are not very advanced in understanding the devotional scriptures, but automatically have firm faith that Bhakti Yoga or service to Krishna is the best course. そして第2級は、献身に関する経典にはさほど詳しくはないが、クリシュナバクティ、すなわちクリシュナに仕えることが最高の道だということに自然な固い信念を持ち、良い信念のもと奉仕をしている人たちだ。はい。これがね。Well, and if someone is thinking only my guru, that's just neophyte. で、私のグルだけが私のグルがと思っている人というのはまだ初心者です。The guru, when they thinking this will please my guru,
で、自分のグルを喜ばせようと考えてい You're ます。 the best. All the other gurus are not so good. But the guru isn't like that. It's neophyte. で、自分のグルだけと考えているのはよくありません。で、そういうものじゃありません。グルは自分のグルだけじゃありません。Because we're supposed to think of everyone as a guru, actually. もともと実際には本当は全ての人がグルであると私たちはそういうふうに思うべきなんです。For Diksha, we especially like one. But for Shiksha, there should be many. The more advanced one comes, the more he can learn from many. まあ、入門を与えてくれるディクシャグルは一人かもしれませんが、しかし、シクシャというのはいっぱいいます。で、どんどんたくさんいろんなシクシャが来て、そしてたくさんもっと高いものが学ぶことができます。So it goes down quite a bit. And then it says, those who have no faith, even after hearing about Krishna and the excellence of devotional service, and think it's just simply eulogy, just talk, Eulogy just means glorification, like it's usually at a funeral, you make a eulogy and say, oh, this person was so great. ちょっと全部の文章を聞き忘れてしまった。It's a little far down, so まあ、ここに書いてあるのは、経典に関する完璧な知識を持たず、確たる信念もなく、ただ献身者との交際によって従おうとしている第三級の人たちよりは優れる。So Gurmaj, what to do? Like, I'm a little old, and then, have so some new devotees, call us that senior, and then tells us things or ask us questions, and then even though that devotee who has been finding faults and complaining from A to Z approaches me as a senior devotee, and then tells me all those things. So what can I do? I also have to be careful, but at the same time, I also probably should help those people. So, well, it's difficult because I have experience also, and right. if but this devotee that is so nice, and that's not true. You don't know. Then they start to blaspheme you. で、今私が聞きましたのは、私の立場なんかどうしたらいいんでしょうと。まあ少し長いことやってますから、いろんな新しい方が、先輩っていう形で近づいてくださるんですけど、ところがそういう新しい方が私のところに来て、あれが悪い、これが悪い、この人が悪い、これが悪い、もういっぱい不満を今、いっぱい山通り聞いているんですけれども、しかし私自身もその交際気をつけないと、自分のクリスチャン意識を堕落させてしまうと。で、かといってその人を助けてあげたい気にもなるし、どうしてんでしょうねっていうことを聞きましたら、それは非常に難しいと。私も経験があると。で、ある人はすごい素晴らしいディボーティーだなって言ったら、いや、違う、あなたは知らないんだと。あの人はこんな悪いとこある、こんな悪いとこあるっていっぱい言ってきたときに、それをどうしていくのかって非常に難しいです。いや、They're a little bit, you can say, well, what have you been reading lately? What books have you been reading? で、そういう時に、Probably say, well, I've been reading the internet. こういうね、ここの本のこういうの読んでみたらどうですかとか、今どんな本読んでるんですかとかいうふうにしても少しそういう経典から教えることはできるかもしれません。And try to distract them and talk about, the Bhagavad Gita or whatever book, if they've been reading anything. And say, well, let's read some book now. ですね。で、何かそういう人たちがインターネットとか他のいろんな本を読んで何のかんのって言ってるならば、ギータ見ましょうかとかね、一緒に経典入れましょうというふうに導いていくのがいいかもしれません。Or let's chant. または一緒に唱えましょう。Usually, they have all unlimited time to complain. 実際本当文句言い出したらキリがない。永遠に言ってられる。But if you say, well, okay, let's have a kirtan or let's read the Bhagavatam. Oh, no, I have to go.
で、そういう時に、じゃあ一緒に本読みましょうって、さあ唱えましょうって言ったら、ちょっと私時間ないんで、ってそういう人は言ってしまう。So that's a good way to distract them.まあそういう人避ける一つのいい方法です。All right. Yes. Thank So you. they'll find it very difficult if they don't really believe that. The third offense is to think that the glories of the holy name are exaggeration or imagination. 聖なる皆が、大げさであるとか、そういう力がないとか、そういうふうに考えるのは非常な冒涜です。Thank you. It's really good timing that I just saw it just yesterday. Thank you. So usually that's because they made some Vaishnava aparad. まあそういうことで、その献身者に冒涜を犯してしまうかもしれない。And then they're not chanting their rounds. 献身者に冒涜を犯してるのかもしれない。またはチャンティングしてないのかもしれない。So we should try to help them. And that's why I'm always saying we should have more festivals. ですから私はもっともっとフェスを立派しなさいと言っているんです。You know, like just big festivals where everybody can just get together and chant. And there's no small groups or anything. でもお祭りってそんな大きなことじゃなかったっていいんですよ。本当に数人で集まって唱うだけでもいいし、でそういう機会をどんどんだから増やしなさいって私は言ってるんです。And try to engage them in positive, you know. なんかこうポジティブなものにその従事させるっていうことです。Yeah. But we see many, and you know, people have their personalities. Many people always felt like nobody likes me, you know, and then they get around devotees and see devotees are really nice. But then after a while, they think, well, these devotees don't like me, or I don't like these devotees. The same mentality we had before. まあ私たちがかつて、持ってたようなメンタリティと本当に一緒で、まあ、誰も私のことなんか好きじゃないとみんなに嫌われてると思ってたけど、まあ、献身者はまあ優しい。しかし、そうやってて、There is some around. まあでもそうやってこう、Chandra has some. 文句ばっかり言ってまた元に戻ってしまう。So that's what happens, you know, but faith is very important. ですから、その信念というのは非常に大切です。It means believe. If I just chant 16 rounds, if I follow the Guru's instructions, I will, you know, get the mercy of Krishna. 16種唱えている。そして、原則にも従っている。だから、クリシュナのその自主を得ることができると。It's just like anything else, you know. You have faith. If you get on the Shinkansen that says it's going to go to Osaka, you believe it will go to Osaka. でそういうその自分はちゃんとやることやってるっていうその信念も持つことです。例えば大阪に行くときに私はちゃんと大阪に今向かっているんだから大阪に着くんだっていうそういう信念持たなきゃいけません。Because we've always heard, you know, we know that it's always happened. You know, you never heard of it not going, you never heard of it saying it's going to Osaka, but it goes to, you know, Hokkaido or something. まあ大阪行くって言うと大阪行きの電車に乗ってるのにそれが北海道に着くなんていうそういうことは聞いたこともないわけですよね。That would be the Mayavadi. You never know. It could be in it. It could say this, but it could be that. まあそれは前バーディの考えですね。そんな何が起こるか分からない、どこ行くか分からないっていうふうな。But this important line that faith is created by association with devotees, but with devotees who have faith. というのはここに書いてある大事なこと、それは信念を持っている献身者と、交際をする。その信念を持っている交際者との交際というのがとても大事だということです。And by, you know, by practicing, you know, if we practice chanting and if we
try to teach others to chant, then our faith in the holy name will increase when we see how it affects people. で、こう自分が信念を持ってこう唱えていて、そして人にもその信念を持って、その証明を配ると。そうすることによって人は変わってくると。で、それによってまたその信念が強くなる。And especially going out and doing Harinam together, 特に外に出 doing て、 any service together with devotees helps us うん、 develop good relationships, and then we have faith in. で信者とその聖なる皆を小声で唱える。これは特に大切です。で、 So then we have, we also have self-doubt. Well, it works for everyone else, but it won't work for me. I'm no good. I'm so bad. でまた自分に対しての懐疑的になる。まあ、あの人にはいいかもわかんないけど、この人にはうまくいくかもわかんないけど、私にはうまくいかないだろうと、そういう考え方を持ってしまう。So we have to be careful about devotees. Like sometimes devotees, for whatever reason, they're not coming around for a while. And we tend to forget about them うん、 because we don't see them and we're busy, and we don't. And they're thinking, well, nobody ever comes to see me, nobody calls me. あ But ー sometimes even if you try to call them, they don't answer. That's right. That's right. So, because they're just that kind of people. う The ん、 world is full of that kind of people. Higaishi. 被害者意識。まあ、その通りです。ちょっと今、あまりにも自分のその、ぴったりなんで、ちょっと訳せないんですが、とにかく、誰も私にどうしてんのとか元気とかそういう声もかけてくれないし、みんな私のことなんか気にもかけてないし、私のこともなんか忘れてしまってるしというふうに被害者意識に陥っている。いや、exactly. Higaishi, used to be considered some sort of a mental illness, but now it's just normal. ああ、そういうものはこうなんかメンタルな精神的な病気だって病だっていうふうに前はこう言われてたけど、もう今やもうみんながそうで当たり前なことになってしまっています。Whatever reason people, in English they say paranoid. That means, I think I'm better than everyone else, and because I'm better, they don't like me. ああ、はんはんはん。私は他の人よりも優れてると。で、私が優れてるからみんな私のこと嫌いなんだと。そんな風な考え。So everybody's trying to get me. Everybody wants to hurt me. だからみんな私の足を引っ張ろうとしてるんだ。私のことをこう悪く言ってるんだ。というふうに考えてしまう。Yeah, actually, Guru Maharaj, it's true that there's one devotee who has not showed up for a while by her own circumstances. So for a while, I was writing how's everything going, or how are you, and then everything, But she never reads, she never responds. So I was doing it for a while, for a few months, but because I was also busy, so I became lazy and I stopped. I haven't written for few months. Then it happens, and all of a sudden she just came up and with the whole, complaints. So probably, she started to feel lonely that nobody cares me, nobody forgets me. And Yeah. exactly what you told me. Well, we have to pray for these people, and if we can, sit while they complain without really listening and without saying that's right or wrong, they may, finally get tired of vomiting so much. まあ、そういうあまりにもその人の悪口ばっかり言う人、文句ばっかり言う人ってのは、まあ、しばらくそうだねとか、そうじゃないとかいうこと一切言わずに、そうだとそうじゃないと一切ですね、ただただ黙って言わせてやれば、そのうちにその悪いものを吐き出すのがもうなくなってしまうのかもしれない。It's just a poison in their mind coming out. 心の中の毒がどんどん出てきてるわけですね。Been building up, it was, sometimes that's the reason we take the Krishna consciousness, because we're having that same problem. But when we first come to temple, it seems like everybody's nice and there's no problem.
But then if we don't reciprocate, gradually people don't, you know. So anyway, we have to pray and try and have more festivals まあ and make みんなそういう抵抗始めは昔は持ってたわけですよね。それでお寺に来て、お寺に来たらもうみんなすごいいい人で、みんなすごいいい人に見えるし、ってなってるんだけど、だんだんこう、もう慣れてきて。でもまあ、とにかくそういうその不運な人のためには祈ってあげなくてはなりません。like we were visiting Satsvarup Maharaj and he was talking about when he first was meeting devotees. サツバルパマハラージとお話をしてるんですけれども、最初にサツバルパマハラージがディボーティーに会ったことのことを言っていました。So he was one of the very first ones, you know. Yes. でサツバルパマハラージというのはもうその初期の頃の本当の数人のうちの一人の方です。And so the first initiation, he didn't come. はあ、そう、第1回目の入門式に彼は現れなかったそうです。And then when he met Prabhupada later, Prabhupada said, well, you didn't come. そして、プラパダに後日会ったら、なんであなた来なかったのってプラパダおっしゃいました。So he said, well, no one invited me. ああ、そしてサツバルパダマハラジの答えは、だって誰も私のことを招待してくれなかった。So he knew about it. ということは、知ってはいたんですよね、入門式。And then when he said, no one invited me. だけど、So he says himself, he says, I was thinking I'm special. I should get a private invitation. I see, I see. Well, でも、マハラそのサツバルマハラジの頭の中では、私ってすごいスペシャルなんだから、私だったら多分特別に誰かを招待してくるはずだろう。だからその入門式あることは知ってはいたけど、誰も私に来てくださいと招待しなかったから行かなかったんだ。So he told Prabhupada that no one invited me. Prabhupada said, if you love me, I will love you. で、プラパダおっしゃったのは、あなたが私のことを愛していれば、私もあなたのことを愛する。And he said that changed his life very much. That で、そのことが彼の、人生をものすごく変えたと。Krishna reciprocates クリシュナ without. 答えてください。Yayatamam prapadyante. As they approach me, I reward them accordingly, Krishna said. おっしゃっています。あなたが私に近づく、その程度に応じて私はあなたに近づくと。Anyway, if we can become very, very pure, then we can, those people, you know. But if we have a little tinge of also thinking, well, this devotee they're talking about is a problem, then we can't help them. What do you mean, Guru Maharaj? Say they're complaining about, I don't want to give any names, but they're complaining about some specific person. 例えば、ある人がある特定の人のことをすごく悪く言ってしまう。And if we think, yeah, there's some truth to that. This person isn't. Then that won't, we have to think, no, Krishna's in everyone's heart. We should be looking for the good. Good, yes. で、その時に、その誰かの悪口を言った時に、本当だよね、あの人そういうとこあるよね、みたいな、そういうふうに受け答えをしちゃいけないと。その時に、いや、そんなことないよと、この人のいいことをやったことを見ようよと、それと中にクリシュナがいるんだからというふうに、受け答えをする。And as a woman, you might know that women, when their mind gets disturbed, they just talk, and sometimes they'll talk complete opposite things again and again. You know? And if you just listen to them until then they'll say, oh, very good, thank you very much. 特に女性だからわかるかなとおっしゃってるんですが、例えば誰かの悪いことを言っても、それをずーっと言い続けて、最後になったら、どうもありがとうって言う。If you give any advice, you don't care about me, you don't. で、ちょっとしたそれに反応して、You don't really mean that. You say you like me, but you don't really mean it. That's a depressed people. So everyone is to some extent depressed. So we get like that. 落ち込んでいる人っ
っていうのはそういうもので、ちょっとでもそれに反応して、なんかアドバイスをしてあげようというふうにすると、いや、あんた私のこと分かってない、聞いてないでしょって。で、私のことなんか好きじゃないのねっていうふうにこうなってしまう。落ちてしまっている人の意識っていうのはそういうふうに、If someone has a job where they have to listen to the non-devotees talking all nonsense all the time, their mind gets confused. So if we can be really aloof and just listen without commenting one way or the other. In the case and not just the talking, but the line or what's up, just text. Does it mean can I ignore reading, or I have to say yeah and understand, or You gotta just kind of say so does so something like that. or is it or do Like it's okay, just but the thing is if it's affecting us, then we should avoid it. It's not it's really hard to do that. Aiko has her hand up. Amrita Aiko. 向いてさん、なんか質問ありますか？手が上がってらっしゃる。向いてはい、はい、よかったらどうぞお話あるなら。はい。はい、ハレクリシュナ、よろしくお願いします。どうぞどうぞ。はい、ラーマヤナのことなんですけども、ラーマヤナね。はい。She has a question about ラーマヤナ。はい、Okay, good. That's better. はい、すいません。ラーマヤナのストーリーは最初から最後まで悲しみの場面が多いのですけども、これもまた神が作ったストーリーとして客観的に見た方が良いでしょうかということなんですけども、例えば最後シータが大地の女神を呼んで女神もシータを連れていく場面はとても悲しい場面のように感じシータを連れていく。ブーミー大地の女神。はい、そうです。はい。シータを連れていく。okay. So, she says that in Ramayana story, there are lots of sad scenes. She could find whole story of Ramayana. So, like from the beginning till the end, like especially at the end, the Bhumi, that the goddess of earth, is going to take the Shita away. So that's really sad. But still, the story is by Lord, so we should we should take it as it is and not emotionally. Is it? Yeah, it might seem sad, but of course the pastime was over. Ramachandra also left shortly after that, went back to his abode. Sita was born out of the earth, so she went back to Mother Earth. まあ悲しいように見えるんですけれど、まあそうでもなくて、後にシュラーマチャンダラも帰っていってしまうわけですよね。だけどシータはもともとその地球から、ブーミーのところから来てるので、そこへ戻っていったっていうことなんです。So, it's difficult, but spiritually, things that sometimes seem sad, they're actually extremely visible because it was a sign of Sita and Ram feeling so much affection for each other, feeling such intense love, まあ、悲しく見えることっていうのはたくさんあるんですけど、でも実際このシータとラーマの間にものすごい強い愛情があって、お互いを思っている愛情があるっていうところが事実です。So the Ramayana is full of lessons about, Dharma, especially, and duty and all these things. ラーマヤの中にはしなければならないこと、義務とか、そういうことで学ぶことがたくさん散りばめてられているんですね。They get very important で、 lessons. その教えはすべてが大切です。Okay, so it's always good to hear,
Ramayana is really wonderful. Actually. で、まあ、ラーマヤナというのはすごく素晴らしい話です。そうですね。はい。いつも聞いてるといいことです。Ramachandra was a perfect king. ラマチャンドラっていうのは完璧な王でした。So そう in ですね。 society, if someone is a senior devotee or a temple president or a leader of a group, they're like a king. They need to study the qualities of Ram. で、まあ、精神指導者であるとか何かの指導者、リーダーであるとか、そういう人っていうのは、そのラーマの話を聞くことを好みます。 And also Ravana, who was a demon king. またそのラーバナも悪魔の王でした。 Most Hi. modern leaders are more like Ravana. Most what? They're more like Ravana, the modern leaders. 今のも近代の指導者といる人ってもう多かれ少なかれみんなラーバナです。 We have kind of qualities also. そういった質を持っています。 Very proud, you know, もうすごい自分にプライドを持ってたり、はい。 and lusty. He wouldn't take any advice from anybody. そしてすごいもう情欲的で、そして誰からもそのアドバイスを忠告を受けようとはしない。 He would ask his ministers, "Oh, please tell me, give me advice." The king has to take advice from his ministers. で、まあ、王様というのはその大臣から助言を受けるものです。 And then the minister said, "Well, you should give Sita back." で、その彼はラバナは、大臣に聞いたわけですね、助言を。そうしたらその大臣が言ったのは、あなたシータを返しなさいと、そういう助言をしました。 Then he became very, very angry and said, "You can't tell me that. You can't tell me. You have to agree with me." そしたらその王である、悪魔の王であるラバナは、その忠告した大臣に向かって、もうそんなことできないと、あなたはもう何言ってんだと。あなたは私の言うことにただもう同意すればいいんだ。 But when Ramachandra or Krishna would ask the ministers, they would take advice from them. しかし、ラーマチャンドラであるラーマチャンドラは、大臣に、から受けた忠告というのは受け入れます。So we learn the good king and the bad king very actively, and the good wife. ですから、そのいいリーダー、悪いリーダーっていうのは、そのルールがそこにあるわけですね。いい妻の。 It was the ideal wife. で、その理想的な奥さんという例もそこから学べます。 And when she went, when Ram sent her to the forest, she had a very good life. そして、excuse me, when she went back to No, before that, when she was, はいはいはい。で、そのラーマと一緒に森に、追放される行く前、シータは素晴らしいその生活をしていたわけです。 because she was living in the ashram of Valmiki Muni. バーミキムニのアシュラムに住んでいました。 He had a women's ashram. バーミキはその女性のアシュラムを持っていた。 And nobody knew that she was Sita. で、その女性がシータだとは誰も気づきませんでした。 He called her Vana Devi. Vana Devi. バーナデイビー。 Vana means the forest バ because they're in the forest. その森の中にいたわけですから、そのバーナデイビーと言われてて、その森のデイビーというふうに言われていました。 So when they were together in the forest, when they were in exile, で、その、追放されていた間、そこに一緒にいたわけです。はい。 Sita had seen that place and said, "I'd like to stay there sometime." Sita liked that place. So that was to fulfill her desire that she wanted to stay in that place. で、そのシータはそういう場所に行くことを望んだので、それを叶ってそういう場所にいた。はい。そうですね。 All right. So anyway, it's good to read it. You have a Japanese version of it, or
とにかくそのラーマで読むのはいいことです。日本語で読んでいらっしゃるんですか？私が見たのは、ムービーの方で、見たんですけども、結構詳しく、結構、書かれてるムービーだったんですけども、でも、そのイスコンから出てる、ラーマーヤナとはまた違うと思いますので、私がちょっとこう、一番知りたいのは、シータが大地の女神を読んで、そこから去る時のそこのところの場面のところっていうか、そこのところを本当の、私はムービーからしかちょっと見てないので、なんかとても悲しくて、もう子供たちを残して、とにかくもう悲しみを、もうこれ以上悲しみたくないっていうことで、なんか去っていくみたいな感じなんですけども、普通普通の一般社会のその母親たちっていうのは、すべての困難を克服して乗り越えようとしてるんですけども、それとちょっとこうやっぱりこう比較してみて、もうこれ以上悲しみたくないからと言って子供2人をそのまま残して去っていくのはたとえ元のところに戻るっていうことは分かりますけども、ちょっとそこはどうなのかなと思ったんですよね。I realized that she actually didn't read the books. She just watched the movie made by not ISKCON, and other things. And then in that movie, the last scene was Shita. Shita was living really, and with sorrow, and she left two children left, and she left because she said that she didn't want to she didn't want to feel the sad anymore. She can't tolerate. So so that movie really made up like a very shit. I get mixed up. Who's Heinrich? You're Heinrich? Huh? You're Heinrich? No, No. See this jacket there? That one. That's for Heinrich. Heinrich. You can give it to him? Yeah. I get mixed up, you all, with this. All you young guys look this. Oh, handsome. Thank you. So, Yeah. so like she naturally compared with the common mothers. Usually mothers is try to protect the children and it never leaves and just try to protect it. No matter how sad she is, she just mothers protect the children. But in the case of Sita left because she didn't want to feel sad anymore. So that was her intention. What she really wants to know how could she could do that, and then she was so unfortunate, but she left. The children had gotten back together with Ram, so she was happy. で、子供たちはそのラーマのところに戻れたので、シータはそれをとても喜んでいた。And the whole life of the children, she always just told them the glories of Lord Ram, but they didn't know Lord Ram was their father. ああ。で、その子供たちには、シータはいつもそのラーマのことを栄光をたたえなさいっていうふうにいつも教えていたけれども、子供たちはその、ラーマが自分の父親だとは知らなかった。はい。But they could tell the story of the Ramayana very beautiful. They were traveling around reciting Ramayana, and everybody loved it very much. でもそのラーマヤの話をすごく上手に語りながら旅をした。Is you right? That's mine. Well, anyway, it's a wonderful story. So And Hanuman is the favorite. そしてそのラーマヤンはハヌマーンのお気に入りの Most 話。 popular character in the Ramayana. ハヌマーンはそのラーマヤンの話の中の大事なキャラクターの一人です。And you have in China they call the monkey god.
Japan, they have 中 those. 国では猿の神様というふうに呼ばれています。は And い he's just like Hanuman, he's very kind and he can become invisible and he can look like anybody else. ハヌマンはとても親切だったので、誰でもが見られる体で現れた。So it's a はい Hanuman shows up everywhere. うん。You think that the not a devotee, but that someone who made that movie had a different conception. So he or she made that movie in that way that Yeah, when people feel like that, like uh-huh. there was another movie called Sita Sings the Blues. Sita Sita Sings the Blues. ブルースなんかシータがブルースを歌う Inca music. まあ、ブルースってね、演歌みたいなもんですけど、シータ You が know the blues, right? Yes, I do. Yeah. で I lost my money. というそういう映画がまたあるそうです。So lonely, you know. まあ、一般的な人はそれをはい悲しいっていうふうに感じるので、それで悲しいふうな、思えるような映画に作ったのだと思います。うーんマハージおっしゃってるの実際のところはそのシータはそういうふうじゃなくて、 Krishna left Vrindavan also and left all the gopis crying. 例えばクリシュナがそのブリンダバンを去るときもゴピーたちはもう泣きう叫んん But then they were thinking of Krishna even more intensely. けれど、そのセキュリティ上ということによって、ゴビーたちはもっとそれ以上にクリシュナのことを思うことができた。あー Separation makes the attachment more strong. 惜別、離れているというのはもっとその、執着をもっと深めますよね。うーん Devotees can understand it in different ways. だからその献身者は違った形に理解することができます。はい Ramayana is still so popular. ラーマヤナは今で Millions of years. And it's such a wonderful book, you know. なんとも素晴らしい本です。はいそうですね There's some good versions written by devotees that are, you know, condensed versions that we need to translate. So many. で、そのラーマヤナの中のその大事なところ、ところは、ディボーティが書いているところもあるので、それも翻訳すべきですね。はい Okay. Yes. はいありがとうございました Thank you very much. It's good. Thank you so much ありがとうございましたハレクリシナ Jai. Jai. じゃあ、はい。 Anki Jai. じゃあ All right. So thank you very much. それでは皆様どうもありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you very much, Brahmaharaj. ありがとうございました Like Jai, we want to have many kirtan melas. はい。Yes. キュータメールをたくさん行うべきだ。I write you about the detail. And we want to start, you know, getting actually together for them in person. Yeah. You can call me afterward, all right, please, right away. Excuse me? Tapaswini, Yes. call me after we finish. Yes, yes, I will. Brahmaharaj. Thank you very much. はい。ありがとうございまし カヴィチャンドラた グ。ルマハラージ